Di pasuk-pasuk Jawa diramoti Tuhan Dewatama. Isokako Tuhan Dewatama puhina Tuhanmu jala asima rohana. Di dongkako Tuhan Dewatama puhina jala pasal tutut maka halongi yang dingoluki maka halason na orang lobi serep ni rohani ido jumulun likoti baiko artana boy sinari doi denganai rohami hasia Sadang ibu hutada ulimi dahasia sasukun-sukun doro hamar ningo haholongan korang dowi tonaro tulam buki dahasia jangan dong nasongoko ai holakoro hasia di lambung miau maca sorang sasara horo ina holongan bos maroham mai hola koro hasian holo kidi denggani basam sasara horo ina holongan bos maroham mai hola koro pariban si hol humolo dang jupang dohoto holong ni roha halo mo aku doho hasian sasada hodo hina holongan nai hola kodo pariba hasian di lambung miau maca sorang sasada hodo hina holongan pos maroham mai hola kodo hasian
holoki didenggani basam sasara horo hina holongan os maroham ai hola koro mariban Kajang disi dalam aki Korang ninang maniat rohaki Harap rohaku ho mana parpudi Miat dilabuki Nang bediha ho moki Kait pakilalaan ni dan ngamar mea mau dioloki tulus doa usa solu dohoto saleleng moluki
ki tuho hapusan itu diku bagas tu macai bagas lo bisian nabi nonton. Ajari hamidai
bata amin dengan bahasa Mula dari itu masalah yang bahasa penjarahan so ini itu anak di mana betul Tuhan naik mendapat pasal berek itu siapa orang berhijrah atau Tuhan terus karena dan kepingan dan senang Tuhan betul asal Tuhan so sudah asal Tuhan sampai asal Allah sama dalam bingkai kami dari bumi di dalam sebelum masuk diberi saat Tuhan mengirimkan menolongnya sendiri mudah-mudahan ada pesta di Tuhan-Tuhan itu Tuhan beliau dia kata tinggal asa meniting lam dapat perorangan itu mencari pasang-pasang nanti besar atau Tuhan berhak untuk mengangkat pada diri jalan persoalan sudah pendidikan jalan atau mana misalkan tahun tadi berpengalaman mengatakan oleh belas keluar yang Pangaudo HP holong na iyas lapok si tutut maka holong iya di ngoluki maka halason na orang lobi serep ni rohai ido jumulon likoti baiko Artana boy sinari doi dengan naik rohami hasian namu terbainau siang gogoro anang pikiraki nah ikon
Amin. Huria ni Tuhan. Ukau kama kebaktian pamasmasuan para wasari ni anak do guru ni Uriata. Nauro tu bagas joro ni dibata. Magido pasu-pasu siap Tuhani tu para wasari ni nasida. Alani tak parade narohata. Tak puji matwata.
Sadar. Ada tuntutan pekerjaan. Ada nggak mau sehat merasakan anak dijodohkan, kan? Dijodohkan. Bagi-bagi mahalam daripada pahala. Kalau yang paling menarik di bagasan untuk tahu, ada anak merasakan, orang banyak menolak mata, angin lui, kamu sedih. Saya tahu dulu orang naik, amang, dulu mah baru namora, asadong. Inang, dulu mah namora, asadong. Ujungnya, dan ada orang deh. Hanya karena kemudian besar. Alai, korsial kami, orang kedua pembangunan di Kuliah, yang lulus sok, doinan sejisi. Alami nonton kasdo masih akholokan kamu. Siana sarohamuna, siana sahapor siamuna, siana sapakir muna, dos rohamuna dan merasa ini di bawah untuk marwah. Keluarga di bawah keluarga sama, jangan sama tulang.
di tahiroan mulai nuai naik merbagas alairan tangah halak Kristen merbagas semua suatu mada di bawah atau tahu majolo hatan di bawah tahu turut di pada saripion di halak Kristen. Jadi itu pada bawah majomai kuning rupana ditiruhon di bawah lawan apa di bawah bawa buru nasida ditopa dong ditopa di bawah jomai hidok ibama dan denggan sasada bawa ujung ubain di bana sada buru pangurupi di bana bahen akibah alai sian mulana itu be dia totok panai bawa buru nasida di bana alani i talikon bawa do amana do inana ataupun dilina tu niuri dari sadadari do nasida na duai asa dada dua benasida tu sadadari aku ni di Tuhan Yesus ganut na paulakon na niuri ia soala di nama mainan na pangalaku posa pangalaku do nang nama buat na sirani atau na pinadumu nilibata dan jadi siramu ni cok sonodo didok nilibata tu bawah hamu aka bawah kalau mengiamu maka diutam nabi sama Kristus nama kaholongi jalan nama dina makas unang muruk kalau dapat nasidan ikom marawahamu mandamai nasidan sangat baik kalau nasidan soman dongan panean dihanduan na solat dulu sono bidok hata nilibata tuaka buru bioloi aka perempuan ma bawa nabi sono pangaluina di Tuhan ai bawa itu ulu ni pabintana sono Kristus ulu ni mulia ikon motor porman toman mardoman halako dohot hari ngahon itu di paranya di buru-buru iman arga dijuru di bata dohot dijuru di coma atau soman aka nama paranya hata nedi batama sumulukun para sirohan abasaron do asere pemirohan masih pauneunian mahamu do ngasih asesia salut riting roha muruk rimas panunggahion do pangsyani daumai syakam alai dijang ni salut nai masih haoloran maham aido rahu ni na sondengkan dungi dame nasian dewata ima maharaja ibadah sarwam jana salut nabi lain muna mahite hata man pabahenan toktong mai matihite keluar ke Tuhan Yesus asa ibadah mengarajai rohanuna do ulang atau nunga dilihamu hata nilibata tarimu turuhuk ni pardongan saritani namanukun ma'ahum wain jumulu diho ale pamuli si Romulus pandapotan Samus holo doho maka jonjokon dijulu ni batana botos saluhut do dijulu di akka dongan napu di son nabi palirohando si Jesse El Tionita si Adarion nani mod gare dongan musaripe odo makaholong ibana siya nasa roham do maulaw siya nasa gugong urma parang na badiya lakdohon ibana
no do mengaju-aju do hagaluna tun surah bumuran parangina jalana sotupa paulahon mana tadi kononmu ibana paima disirang hamatia kamu sobat molo nang sadarkan melalui saut naik dogma ul nanganukun ma au diho halikna Jesse El Pionita Buru Siada Niri Nisi Romulus pada kota Samsuro Bahaya Dongana Saime Ono Doho Makadongcokon di Juli Wata Naboto Salaku Do di Juli Dongan Napumu di Son Nari Panggirohando Si Romulus pada kota Samusiron Gabi Sinodukmu Olo makawang ibana siya nasa roham do mapangalaw na ture madukpon ibana do parang-parang na baliya pabuwa halak Kristeko jala naso tupa mahilolok mana tadi konunmu ibana paima disirang hamatia kamusu molo nang sadaroham mangului salutni dogma ul naposong di batay kamu nanapuan hatana itu keluar dari bata ama doa-doanya anak Tuhan Yesus Kristus doa-doanya itu dibuat di aku itu nabi nadumu di bata dan jadi sirangan di cok di pasu-pasu jalan diramoti Tuhan debatama di sodako Tuhan debatama buhina Tuhanmu jalan asima rohana di dopak Tuhan debatama buhina Tuhanmu jalan di pasal mengadamina tutup di mengadamina. Amin. Goyamu mana serwakon sadama parwak kamu sadama holongamuna saroha sapikiran kamu Filipi 2 ayat 2. Inan kasor rodohami siap berada di kota pasatan kelas di rohan murio mahita cendramat jalan di sondo di bangasa di londo akan debatana benasakin atau sana Tuhanmu atau pasal taimu Tuhanmu jalan-jalan kamu mau jalan udah si pakau di bagas jabu buat kamu mau tuh permingguan tiba tanyangan nanti unang baga anu berkali sebulan nayo alai ku malak lak mau ada di situ akan debatan adalah batu kita selama mau pasal tali Tuhanmu saya akan mahamu di diri atau menang pasal itu.
kami hamus saluna. Amin. Baik, Indina, saya tiur malak kamu. Abang Sirif. Aku yang kompet saya berupaya memahami dan Perjulu lah yang menasam. Sana perjulu, Bang Guru. langsung main coba salam. Iya. Iya, masuk kamu, nama-nama lagi. Dia terjebak koton. Masuk, masuk. Iya. Baik Pak, musiknya saya di rumah belakang kamu. Lakukan. Udah di samping itu, iya. Iya, Tabarisa lagi nak. Tabarisa. Saya
foto. Jalaho di habiraku mamolus ngoluwo ai hodo nahu parsita torok nama akan ulinang nadenggani Saur tu ngoluku merlas niro hama marpar buwe holong tai sahat ro dina madua manang namu dua kabisada pinadomu ni tuhata pardengga basai sahat rodina matuan toro pari burakapi no parta audoto nagamisi alamasi tomua rohanang tahita imatang yanta torok nama akan ulinang nadenggani alaho saur tu marlas niro hama marpar buwe holong kai di pasu-pasu jala diramoti Tuhan debatama hamu di sodakon Tuhan debatama bohina tuhamu jala asima rohana di hamu di dopakon Tuhan debatama bohina tuhamu jala di pasaur honma damena tuton di udabe amin.